Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And salam sejahtera, salamnya ITM di hatiku. So, apa khabar semua? Harap semua dalam keadaan yang sihat walafiat hendaknya. So, let me share my screen first. Now, can you see my screen clearly? Can, sir. Alright, so Yes, today, sir. masih lagi berkenaan dengan kemahiran belajar secara ODL since kita masih lagi dalam keadaan pandemik. Okay, walaupun sedang dalam proses vaksin dan sebagainya, kita at least lah, at the worst case scenario, we have to expect for the worst yang keadaan belajar secara full ODL ini mungkin boleh prolong a little bit longer. So, mau tidak mau kita kena tingkatkan kemahiran terutamanya dalam kemahiran digital lah. Digital dalam mempermudahkan bukan sekadar proses pengajaran dan pembelajaran tetapi boleh juga diaplikasikan selepas habis tamat pengajian dalam erti kata dalam career development di masa depan. Jadi kalau yang semalam punya sesi saya berkongsi dengan semua berkenaan penggunaan Google Sites untuk tujuan e-portfolio lah kata orang, e-portfolio. Pada hari ini, pada petang ini, pada pukul 7.30 hingga 8 ini saya akan optimumkan untuk memberikan satu lagi tips dan juga kaedah yang boleh dipraktikkan oleh semuanya. Yang mana penggunaan aplikasi percuma, itu features pertama yang paling menjadi kepentingan lah, ciri-ciri untuk kita mengaplikasikan sesebuah platform yang percuma. Ini untuk education ya, bukan percuma erti kata kita beli dekat Shopee yang crack tu. Bukan. Ini memang legal dan juga memang ditawarkan lah oleh syarikat seperti Canva. So, saya rasa kalau macam student saya ramailah yang tahu penggunaan canva.com ni. Okay, canva.com ni sebelum itu kalau adik-adik semua mau immersif masuk ke dalam saya punya perbincangan lebih relatable, so boleh scan the QR code yang saya tunjukkan dalam skrin adik-adik semua dan kalau tidak dapat scan boleh type the short link bit.ly/canva odl sepoji. So, kamu akan redirected to my Canva Education Pro Enterprise lah. Apa beza dia, kenapa perlu masuk ke dalam saya panggil sebagai classroom lah. Classroom ataupun team member. Canva ni kalau kita buka ataupun sign up secara sendirilah personal, kalau adik-adik pernah gunakan, dia boleh digunakan yang basic features saja. Tapi kalau mau guna yang premium features, kena subscribe for tenis lah kan. Duit, mau kena bayar. Tapi siapa-siapa yang masuk, ini kira tawaran istimewa jugalah siapa-siapa yang join in our session for today untuk dapat menggunakan semua features di Canva secara percuma. Features termasuk premium features, termasuk dia punya gambar, video, music, audio dan semua sekali lah saya akan tunjukkan secara percuma selagi mana saya tidak mengeluarkan anda semua daripada saya punya list of classroom. Okay, jadi saya balik tadi tu kejap ya. Ini kena sembunyikan dulu ni. Locking, sorry, invite. Okay. Saya tukar view dia lah. Sekejap ya. Saya balik kepada saya punya view. Mana tadi tu?
Canva. So sementara tunggu yang lain, macam yang saya cakap tadi, kita akan menggunakan Canva. Open my Canva. Webex dulu. So siapa-siapa yang ada soalan ya sepanjang kita punya sesi ni boleh terus bertanya lah. Okay, boleh type in canva.com terus ataupun kalau boleh tengok dekat skrin saya sekarang ni QR code untuk di scan. Boleh Canva yang bestnya dia responsif. Perkataan responsif ni maksudnya boleh menggunakan Canva atau design dan sebagainya buat slides dan sebagainya tu menggunakan telefon web browser. Saya prefer web browser kalau di telefon walaupun dia ada apps dekat Play Store atau App Store, tapi saya prefer menggunakan browser dekat Google Chrome dan sebagainya sebab lebih friendly lah. Dan juga boleh digunakan menggunakan komputer. Of course, just buka dekat browser canva.com yang account adik-adik semua tu. Okay. So sudah scan, sudah type in. Siapa yang mau type in bit.ly.canva.odl/supoji. Saya mau tunjuk features yang boleh kita gunakan. So tempoh masa sesi ini tidak panjang. So dalam masa 1 jam, kalau boleh all the basic features kita sudah boleh practice. Mulai bukan besok, mulai selepas habis session ni mungkin boleh sudah kita gunakan untuk sesi pembelajaran dan sebagainya. Okay. So boleh teruskan, saya bagi masa seminit lagi untuk scan ataupun masuk ke dalam saya punya classroom di dalam canva.com. Jadi untuk pengetahuan, sesi kita pada petang ni dirakamkan untuk tujuan perkongsian mungkin di YouTube channel HEA lah. Siapa yang belum subscribe YouTube channel HEA boleh subscribe untuk update-update yang akan datang termasuk practice-practice terbaik ataupun the best practices for ODL and everything related to your academic in UiTM lah especially. So kalau tengok saya buat sendiri yang sesi semalam tu yang telah dirakamkan saya masukkan di dalam, saya buat di dalam Canva. Okay, dan dia lebih visual lah. Sedang dalam proses upload sikit lagi yang video kemarin tu. So after this, I just have to download as a video ataupun saya boleh sharekan Canva ini dalam pelbagai format dan bentuk. Salah satu format yang paling saya gemar pakai, just share the link. Mungkin saya pernah guna dalam saya punya student saya tahulah assignment. Dorang tidak bila dorang buat video atau presentation, dorang tidak perlu download the video kan besar kan, and then mau kena upload lagi balik dekat Google Classroom ataupun hantar dekat mana-mana. Semua tu tidak perlu. Dalam Canva kita just boleh share the link as a video. Contohnya, type saja dekat sini website. Ini saya just tunjuk, nanti saya tunjuk satu-satu daripada scratch. Type website. Okay, so kita boleh pilih website tu kita mau share dengan lecturer atau dengan kawan-kawan dalam bentuk presentation. Okay, ataupun dalam dia boleh scrolling ataupun asik navigate, dia ada menu macam website kan, biasa website ada menu kan. Kalau ada banyak menu lah, macam di sini about me, lepas tu kita cerita pula pasal my qualification, something like that, itu menu classic qualification. So since my video ni is a video, I want to show as a video, so saya boleh pilih presentation punya mode. And when you click the open website, dia akan bagi kita satu nama link. Okay, dia akan jadi macam ni. So kita just perlu copy the link and pergi dekat Google Classroom, paste link tu dalam Google Classroom, ataupun boleh hyperlink di mana-mana je kita mau hyperlink. So inilah rupa website kita. Bila saya bagi dengan, contohnya saya bagi dengan peserta kita pada hari ini di ruangan chat. Kita terus bagi hands-on contoh lah yang kalau adik-adik semua klik link yang saya bagi dekat
ruangan chat tu ada kan redirect ke website website yang baru saya ciptakan melalui Canva link. Boleh try lah. Saya boleh try. Saya klik the link. Inilah yang audience kita akan dapat ya. Biasa melalui Webex dia akan. So kita akan dapat semua orang yang dapat link ni akan menerima interface macam ni. Saya buat surat kan. So dia kena dalam presentation mode. So yang ini muka surat pertama, tiadalah bukan video, just gambar. So bila dong klik seterusnya, dia adalah dalam bentuk video. Ini yang kemarin punya ya. Okay, ini video kemarin saya upload di dalam Canva dan saya kongsikan dan perlu ada banyak lagi contoh lain. Kalau mau terus kita abadikan dalam bentuk video, then why not download dia dalam bentuk video. Okay, so saya cek dulu saya punya Canva Classroom, adakah ada orang sudah masuk? Oh, ramai sudahlah. Okay. So siapa yang mau join in ini offer ni saya buka pada sesi petang ni saja. So lepas ni siapa yang mau masuk so tidak dapat masuk lah. Kena purchase sendiri. Yang ini saya punya ni Canva Education Enterprise. So beza dia dengan Canva biasa. Kalau Canva biasa kita gunakan kena bayar duit. Kalau tidak dia akan ada simbol yang mahkota tu. Means that one is the premium features that you have to pay to use it. Satu kegunaan Canva yang paling signifikan terutamanya kepada institusi pengajian macam kita ni, bila kita mau publish something online, of course kita kena ambil kira isu-isu seperti copyright kan, hasil kerja orang, terutamanya kalau kita pergi ke Google search image. Kita mau guna, kita tidak boleh guna sembarangan. Sebab ada image yang memerlukan kita attribute kepada owners ataupun creators kepada image tersebut. Kalau tidak kita dikira telah melanggar polisi copyright company tersebutlah ataupun pemilik dia. Tapi dalam Canva all features termasuk gambar, media, video, background dan sebagainya, audio, music adalah free, royalty free to use. So you can use it without any worries about copyright infringement. Alright, so saya rasa kalau kamu sudah masuk dalam saya punya Canva Classroom, mungkin boleh terus hands on. Means hands on, you can I think you can go out from, bukan go out to maksudnya leave the video meeting of Webex lah. Maksudnya kalau keluar pergi ke tab browser atau buat split browser untuk buat hands on terus lah sambil saya dengar suara saya, mungkin boleh sambil try by yourself. Tapi siapa-siapa yang rasa mau just sit back and relax to enjoy my showcase, then you can do it also. Then after this you can do it by yourself. It's all up to you and depend on your comfortable punya seats at the moment. Alright, so siapa-siapa yang mau terus join tu, anda akan boleh pergi ke ruangan home. Okay. Dekat ruangan home, saya akan terus tunjukkan yang paling mudah lah. Contohnya lecturer suruh buat presentation. Okay, suruh buat presentation with your groups dan sebagainya. Kamu just perlu ke templates. Okay, pergi ke templates. Kalau boleh tengok sini ada banyak templates. Okay, kamu boleh tengok templates education dan sebagainya lah. Okay, boleh klik on the presentation. Okay, atau di bawah tu memang ada juga presentation, worksheet, infographic dan sebagainya. Tapi since this is education, so dia punya recommendations memang mana mau masuk. Macam mana sudah klik tu kah? Ini lah. Yang mungkin baru masuk ni kan, siapa yang mau join saya punya education premium ni,
you can scan the QR code atau type sahaja bit.ly. Saya kasih copy paste balik masuk dalam dalamnya chat room. Kamu boleh type in bit.ly/canvaodl-SPOG ataupun just click the link that I provided in the chat room. Okay, boleh? Kita teruskan ya. So siapa yang macam agak ketinggalan boleh balik, boleh pergi ke ruangan chat, saya ada bagi situ. Siapa yang tanya pasal link tu balik, yang lain mungkin boleh tolonglah. Ya. Yeah? Alright, so kita balik ke sini. Di sini ada banyak templates. Just click presentation. Contoh kalau lecturer suruh buat presentation, then you can just click on the presentation templates. Dia ada banyak templates yang kita boleh gunakan. Yang tidak perlu saya kepala apa design mau buat ya. Mau letak ini di mana, mau letak itu, tidak perlu. As long as you have the content, the notes dan sebagainya, just terus masukkan. Dalam Canva templates ni, semua benda yang kamu nampak kita panggil sebagai elemen, semua boleh edit. It's all editable, it's all replaceable dan sebagainya. Okay, so yang ini dia, bila kita klik kosongan, di sini kamu boleh tengok ada ruangan templates di sebelah sini, sebelah kiri ini ada templates. Kalau kamu klik dekat templates tu, yang inilah kamu tengok templates yang kamu boleh gunakan. Kalau macam kamu pergi hover on each of the templates tu, kamu boleh preview dulu sebelum mau guna. Itu dia. Kasih hover je, hover tu macam letak sekejap cursor dekat situ, tengok macam sesuai kan nampak. So boleh try hover satu-satu lah. Ada jenis yang visual charts. So boleh pilih. So saya pilih satu contoh. Mana yang saya suka pakai tu. Ni lah contoh lah. Ini ya. Okey, macam ngam je ni. Boleh klik dekat tu templates. Dia ada 25 pages yang kamu boleh guna. Siapa-siapa mungkin contoh student finance atau banking, disuruh buat macam presentation for annual report ke whatnot, ataupun dia yang berkaitan dengan data, infografik dan sebagainya, just ambil saja. Boleh pilih mana-mana yang kamu suka atau just apply all 25 pages terus ke dalam kamu workspace. So by right kamu sudah ada presentation lah yang ini, okay? Okay, sudah dia copy semua pages. Dan sekarang kita mau apa? Kita mau edit kan, editable kan tadi. Sini seperti saya cakap tadi, dia boleh ditukar, boleh diedit macam tulisan. So saya tukar dulu ini, macam saya mau tukar logo dia kan, mau letak logo UiTM contohnya. So yang ini saya klik je lah, saya pangkat ini ya, delete. You can delete everything over here. So sekarang saya mau letak logo UiTM. So kamu adalah logo UiTM kamu download daripada Google atau yang dalam komputer sedia ada. Kamu boleh klik upload. Satu lagi, kalau kamu tengok situ, storage use tu entahlah berapa yang dia bagi, ada 100 gig ya. So untuk saya punya classroom ni, kamu boleh upload, itulah, bila saya upload semua video macam kenapa baru 1%. Sebab dia bagi 100 gig percuma untuk setiap kelas yang saya buka lah. So yang ini dia balik kepada 0%. Alright, so kamu boleh upload, contoh saya upload daripada, yang itu saya tak mau sentuh dulu, Google Drive daripada yang saya, ini terus daripada kamu punya komputer atau telefon bila kamu buat di telefon. Okay, saya mau masukkan UiTM punya logo contoh ya. Okay, saya masukkan UiTM Sabah punya logo. So, bila kamu sudah upload, just klik saja, dia akan masuk situ. And then, saya mau buang dia punya background belakang putih tu. Biasa kan kita boleh buang? Boleh. Okay, saya tunjuk. Saya kasih tutup, hide dulu yang ini. Okay, ini kamu tidak perlu keluar lagi mau cari background remover ke whatever. Kamu boleh klik dekat yang dekat gambar tu, kamu pergi effects ni. Di sini ada beberapa features for effects. Okay. Salah satunya adalah to remove the background of the picture just by one click. This one ya, background remover. So you just click on the background remover. Dia akan automatic detect
the background to be removed. Tapi kalau dia punya gambar terlampau complicated kan, kamu punya pattern di belakang terlampau complicated, kadang dia tidak dapat detect the background. Kalau background mudah macam ni, dia boleh detect macam tu lah. Okay, and then macam kau nak mau ada logo, kamu klik apply. Nak mau ada logo macam Malaysia ni kan, kamu boleh klik crop dia, tarik dia sikit, klik done, and then boleh resize, kecilkan sikit. Nampak macam dia agak complicated sikit background UiTM ni sebab ada tulisan Jawi dekat situ, so dia macam kurang shock sikit lah. Unless kalau kamu mau nak ketara sangat putih tu, saya biasa tukar background yang ini. Contohnya yang ini kan, warna coklat di belakang ni. Klik dekat warna coklat tu, color dia sebenarnya boleh ditukar. Sebab tu saya cakap boleh remove, boleh tukar. All of these are elements yang kita boleh tukar. So untuk tukar color coklat sini, just pergi color di bahagian sini ni. Klik je dekat situ, dia akan bagi pilihan warna yang kita boleh guna. So biasanya putih lah sebab UiTM punya background kan putih kan. So klik putih, so dia nampak lebih cantik. Okay, macam tu. Nampak kan? Yang ini macam nak mula tulis apa-apa boleh buang lah sebab just tulisan kan. Untuk setakat ni boleh follow. Kalau tidak macam so jangan laju sangat, bolehkah? Minta maaf kita tak cukup masa, kamu boleh rujuk balik ni video. Nanti memang saya record, nanti kita akan upload balik. But as long as kamu faham lah Kalau ada soalan boleh terus bertanya di ruangan chat pun boleh bersuara terus pun dibenarkan. Okay, saya akan terus kalau tidak ada soalan. Itu features templates. Okay, sekarang kamu mau tukar ini gambar. Dan mau juga guna ni frame telefon ni. Boleh. Okay, mau tukar gambar sebenarnya ini adalah frame ni sebenarnya. Okay, apa saya maksudkan dengan frame? Saya klik dekat photos. Contoh photos. Macam saya cakap tadi, foto di sini semua royalty free. Tak perlu risau dengan isu copyright. Okay, semua gambar-gambar yang ada di sini memang boleh digunakan secara percuma. Boleh type in, search directly apa sebenarnya tema ataupun gambar yang kita mau search. Contohnya, it's all about type lah education punya foto kan. Just type education, klik, and then ada banyak gambar cantik-cantik yang boleh kita guna dekat sini lah. Contohnya gambar tangan lah. Ini kan, kamu just klik saja dekat tu gambar. So dia masuk situ kan. Okay, belum lagi habis. Kecilkan. Alright, so kamu just drag the picture, gerakkan sikit. Dia tengok dia terus masuk ke dalam telefon tu kan. Dia terpotong pula. So macam mana mau kasih relocate dia? Klik balik dekat tu gambar. Lepas tu pergi dekat atas ni yang ada filter, adjust crop semua ni. Just klik crop. Dan kita boleh crop ni, kita boleh enlarge dia. Okay. Ataupun macam ni, saya tengok macam size dia okay sudah, cuma dia terlari ke sebelah kanan kan. Just drag ke dalam sikit. Kalau mau kecilkan lagi, try lah, boleh ke tidak? Tidak boleh, itulah paling kecil, tak apa. Bolehlah drag terus ke situ, nampak macam menarik sikit. So dari situ, just click done. So the picture is, boleh, yang telefon ni pun boleh gerakkan. Kita rasa mau kecilkan sikit, besar sangat, boleh kecilkan. Letak dia di sinilah macam, itu semua, it's all up to you ya. This is your idea, your design dan sebagainya. Rasanya gambar telefon ni tidak perlu besar sangat, boleh letak sini, tidak masalah. Okay. Kalau macam tadi pada scratch kita buat all of these, saya tunjuk daripada scratch ya. Saya boleh di sebelah sini ada boleh add page. Add page itu maksudnya page kosong baru. Boleh delete juga, boleh delete and duplicate. Duplicate kalau page tu macam kita mau guna juga boleh duplicate. Boleh move it down, maksudnya kasih organize the pages. Okay. Presenter notes tak perlu. So saya just click add new page, page baru di bawah ni. Saya mau tunjuk kamu macam mana saya boleh come out
this type of elements, maksudnya frame yang boleh tukar-tukar dalam dia gambar ataupun video, itu kita guna elemen punya features sebab di bawah photos ni. Alright, element features di bawah photos, just click on the elements. Alright, and then you can search whatever you want here, but then untuk frame kamu just perlu pergi ke ruangan frames. Type just klik je dekat see all. Ada banyak jenis frame yang kamu boleh gunakan. Yang ini adalah frame jenis telefon, bentuk telefon. Kamu boleh klik dekat frame telefon tu. Itulah dia. Just maksudnya dalam Canva ni apa-apa kamu tengok yang ada macam awan, langit biru dan padang hijau itu adalah frame yang mana dia adalah placeholder untuk kita boleh masukkan sama ada gambar ataupun video. Contoh, saya balik pergi fotos tadi, saya mau masukkan gambar. Contoh gambar untuk vertical ni sesuai si adik comel ni lah. Saya klik dekat gambar tu, saya just gerakkan sikit, saya kasih balik, gerak je masuk dalam tu gambar. So, kita ada sudah elemen yang pertama guna telefon. Okay. Sekarang kamu mau guna pula elements komputer. Ni lah. Contoh kan, kamu klik je elements komputer tu. Alright, dan masukkan gambar yang kamu mau masukkan. Mau masukkan daripada local storage ataupun komputer sendiri pun shouldn't be a problem. So saya klik je saya punya. Yang ini pun banner ni saya buat menggunakan Canva in just around 5 minutes lah. Sekejap je sebab Canva ada semua features yang kita mau guna, yang kita boleh guna. Nampak dia macam tu saja, semudah itu. Alright, so tidak perlu ada kepakaran yang terlampau advance dalam design ke dalam digital skills whatever. So you can always utilize the resources. Macam saya cakap tadi, gambar boleh dan video pun boleh kan. So boleh tukar kepada video. Macam tadi saya upload video berdurasi 1 jam. Sekejap sahaja sebenarnya, tak sampai 20 minit dia sudah uploaded. So just klik dekat video tersebut and then kasih gerak sikit video tu untuk masukkan dalam elemen yang komputer ni. Okay, so dia sudah masuk dalam kita punya ni. So macam rasa mau besarkan sikit. Ini adalah video ya. So bila kita bagi dengan orang ataupun dengan lecturer ke dengan kawan-kawan, right, video ni macam saya sebut tadi, output itu boleh dipelbagaikan. Kita mau bagi dalam bentuk apa dia? Website, macam saya cakap tadi kan, website. Ataupun video, share link for video pun boleh. Kamu just type saja video. Dia boleh download sebagai video ataupun kadang kita mau upload balik ke YouTube kan. So orang YouTuber lah katakan mau upload balik di YouTube. Kena download lah. Tapi kalau just mau share dengan orang right through Canva punya link, ini kita boleh guna boleh type link adakah? Ni lah. Share link to watch atau share link pun boleh. Share link to watch. Just click on the share link to watch. Kalau dia video lah biasanya untuk presentation sesuai yang lain. Yang ini video kan, so boleh lah. So just copy the link. Dia akan dan saya paste lah di dalam browser baru. So bila orang dapat link ni, dia akan dapat right from the first page lah. Kalau first page kita tu benda lain macam tadi, kalau terus video satu video saja, then lagi bagus. Dah ada muka surat, so dia akan terus boleh klik. Ini macam tadi ada page pertama kan, dia akan jadi macam presentation lah. Ini dulu ada dia bergerak ke sini. Sama kita ni collaborators lah. Kalau lecturer tidak dapat sediakan benda tu ataupun ada kurang di sana sini, pelajar tu sendiri yang kena pastikan dia aware dengan benda tu dan dia boleh cari inisiatif sendiri. Masing-masing sama-sama bekerja untuk menghasilkan experience of learning yang lebih bermakna. So ini bukan zaman konvensional yang dulu-dulu di mana kita pergi ke kelas, duduk di gosip-gosip sekejap, membawang sekejap, datang lecturer and then
tercangak mendengar tu lecturer bercakap, then tak tahu masuk ke tidak masuk. Kan? Nanti assignment buat je lah. Buat. Sorry, saya nak tanya, subjek digital marketing atau digital entrepreneur lebih kurang macam ni ke ataupun lain? Saya tidak pasti. Sebab saya tidak ajar digital marketing atau digital entrepreneur, but then you can look on the syllabus lah. Boleh pergi ke YouFuture kan? Kalau masih belum masuk dalam kelas ataupun macam semester depan baru saya ambil. Kamu boleh semak dekat AIMS punya website, HEA punya website, boleh pergi dekat tu website AIMS UiTM kan, .uitm.edu.my. Kalau kamu mau tahu dia punya syllabus di dalam tu sebenarnya dia ajar apa. Okay, ini kamu boleh pergi aims.uitm.edu.my. Kamu boleh, kalau macam saya punya fakulti atau program, boleh pergi social sciences, business, ya, yang itu. Dia ada list all the courses that you can ni. So macam kau tanya tadi, apa ni, digital marketing or digital entrepreneur. So I think that one ENT lah kan dia punya code. Ya kah? ENT, kita tengok dulu ya. So kamu boleh klik dekat sini, all the information about that particular ni ada dalam sini ya. So mana tu digital ENT berapa? Apa dia punya code ni? Boleh saya tahu? Senang sikit saya cari. E-government. Aina, apa dia punya code? Tahu ke? ENT 555, alright? So bolehlah. Dia ikut susunan alfabet ni ya. So boleh carilah yang E kan? ENT 555 managerial. Ini echo. ENT 555 digital entrepreneurship. So klik je dekat tu link, and then kamu boleh cek kelas ini. Okay, macam ni. Tengoklah topik dia, establishing online business. Kamu akan belajar pasal online business, macam mana mau market segment dan sebagainya. Copywriting, apa tu benda. Facebook, website for business. Semua tu lah. Facebook ads, Google ads, Instagram, customer engagement. Boleh cek sendiri di dalam aims.uitm.edu.my. Okay, ada dia punya universitas. Adalah masalah ini kan. Kamu boleh, bukan boleh, kamu sangat-sangat penting untuk kamu tak ketahui juga apa learning outcome. CLO ni adalah course learning outcomes yang mesti kamu capai for each of the courses yang kamu belajar. Jangan macam tidak tahu pun sebenarnya apa yang cuba kau buktikan melalui itu courses. Just datang, yang penting ku habis, yang penting ku lulus, yang penting ku lepas ni subjek settle. Jangan macam tu. Kamu kena betul-betul utilize daripada tu. Contohnya kamu ambil ni subjek ENT 555. Kamu tengoklah, di sini ada CLO, ada 3 capaian. Ini lecturer memang confirm akan terangkan kan awal-awal semester. So, tapi kamu kena macam lebih lagi lah untuk kaji apa sebenarnya. So, takkan mau cerita semua benda kan. So, kamu sendiri yang kena kenal pasti. So, yang pertama, interpret the important concept of digital entrepreneurship. And then kamu kena relate dengan transferable skills. Yang ini adalah this one kan. Ini adalah skills yang sudah dikenal pasti yang kamu student akan dapat gunakan dan bawa ke alam pekerjaan kemudian hari. Alright? Dan inilah skills yang bakal employer, bakal majikan yang dia mau tengok apa students, graduates kita belajar di universiti. Contoh, dan masa kamu interview ke ataupun dalam kamu punya CV dan sebagainya, kalau macam semalam saya ajar cara buat e-portfolio menggunakan Google Sites. Dalam Google Sites inilah yang kamu boleh, lag ya, minta maaf. Nanti kamu boleh tengok balik ni video ya. Yang tidak lag, yang lag saya kasih notakan supaya dia ni. Sebab internet kan, so kita tidak tahu dia stable atau tidak. Copyright, kejap ya, copyright. Saya kasih habis dulu transferable skill, ada masa 10 minit lagi. So entrepreneurial, communication skill, digital marketing, hands-on selling skills. So kamu kena kenal pasti. Bila kamu buat interview ataupun mau ceritakan dalam kamu punya e-portfolio macam Google Sites semalam saya ajar, kamu boleh kasih elaborate sikit lah. In my ENT 555, okay, I learn about how to make a digital marketing, digital marketing skills. Through what? Assignment kamu tu lah. Through Facebook and Google Ads. I know how to use Facebook and Google Ads.
Dan buktinya evidence mesti ada, portfolio mesti ada evidence dan majikan akan tengok tu evidence. Kamu boleh kasih masuk, embed macam saya cerita semalam, boleh masukkan terus daripada Google Drive dalam bentuk Google Docs, Google Slide, Google Sheets ataupun video. Semalam saya tunjuk video dari YouTube kan. Sebenarnya video daripada Google Drive pun kamu boleh masukkan. Maksudnya tidak mau upload balik. So benda yang dalam Google Drive yang kamu hantar sebelum ni mungkin di Google Classroom, then you can just click on the Google Drive punya video, dia akan masuk dalam Google Sites kamu. So bila mana kamu mau share kamu punya e-portfolio tu, just ambil link bagi sama bakal majikan. So bila dia tengok, oh betul lah dia belajar ni. Oh ada bukti, okay, dia ada buat Facebook presentation apa semua. All the evidence are there. Alright, so saya rasa kamu boleh explore dekat sini. Saya rasa kamu patutnya tahulah daripada awal ni kamu di mana tempat-tempat yang kamu boleh dapatkan maklumat mengenai pengajian kamu. So pasal copyright tadi saya just bagi tahu sikit lah. Copyright ni saya harap tidak lagi lah masa ni. Copyright semua apa-apa yang kamu mau design atau mau buat presentation, for example, mau buat presentation Google Slides ataupun Microsoft PowerPoint kan. Kamu mau ambil gambar, for example, kamu pergi ke Google Search Image biasanya kan untuk download gambar yang berkaitan untuk dimasukkan dalam presentation. Tetapi di dalam Google yang public repository macam tu, tidak semuanya adalah royalty free. Tidak semuanya boleh digunakan macam tu saja. Ada some of them, dia ada copyright infringement. Maksudnya memang tidak boleh digunakan untuk tujuan, contohnya kalau untuk commercial lah yang boleh generate duit. Tapi kalau educational ni biasanya boleh digunakan dengan syarat attribution, mesti buat attribution. Jarang kita buatkan attribution tu, maksudnya kita credit kepada authors atau owners of that particular assets, digital assets, video, gambar dan sebagainya. Jarang kita buat macam tu. So benda tu tidak ethical. So bila tidak ethical, kita telah melanggar peraturan. So untuk mengelakkan all of those problem, itulah saya bawa kamu ke dalam saya punya dalam Canva ni lah. Sebab dalam Canva semua yang dia bagi sini, tak kiralah background kah, photos kah, semualah elements dan sebagainya adalah royalty free. Memang percuma diguna tanpa buat attribution. Tidak perlu ini gambar, ni authors dia, ini tidak perlu. Terus gunalah, and then you can download and share whatever without any worries. Itu maksud dia ya. Okay, kita tidak ada banyak masa. Itulah saya cakap 1 jam tidak cukup untuk bagi tahu kamu semua benda ni. But then I hope this sharing about ni, nanti saya akan tunjuk how to output dia lah yang lebih proper. About this one kamu boleh sudah gunakan tonight. Siapa yang mau guna features macam saya cakap yang mungkin baru masuk tadi kan. Siapa yang menggunakan Canva secara premium, you can join me in my classroom. Saya tidaklah buang kamu selama saya ada ni Canva Education, then you can use that one, all the features premium untuk kegunaan penunjang pengajian lah. Alright. Okay. And then last but not least, audio lah saya tambah. Audio dan video sebenarnya pun boleh kita gunakan. Contohnya macam ada student saya suruh buat presentation untuk macam buat explainer. Explainer tu maksudnya dia explain not only gambar, video yang berkaitan. Contohnya dia cakap pasal marketing video. Dia boleh, contoh ya, saya ambil, saya mau tukar ini kepada video, something like this. Saya klik je dekat video 7 ni, okay, ini buang. So sambil dia bercakap, dia masukkan audio ke apa semua, dia boleh masukkan video yang menarik lah. Okay, ini saya tukar kepada warna putih. Okay, thing to discuss kan, something like that. Ini pun saya tukar kepada warna putih. Ini sebenarnya video, sambil dia bercakap, video itu akan berjalan lah sebagaimana video berjalan. So nampak kan explainer ni, benda-benda yang explain macam dalam business dan sebagainya lah. So benda tu kan boleh guna juga tanpa risau pasal copyright. Audio ni pula macam aku mau guna audio yang epic sikit. Epic thoughts. Gunalah, klik for free. So benda tu ada. So bila kamu share dia, kamu try dulu macam mana bunyi dia.
kamu klik sini untuk tengok dengar dia punya sound lah. So bila kamu share itu sebagai video atau download dia sebagai video, epic lah. Ini contoh ya, contoh. So kamu macam mau kasih kurang dia punya audio terlalu kuat pula, boleh edit. Alright, so tidak memerlukan sebarang software ataupun yang application yang advanced. Just using Canva, everything are there you can use. And then macam saya cakap tadi, satu lagi yang last lah, 827 sudah. Kalau kamu mau jadikan dia website, sebab saya ada banyak pages kan, tak semestinya dalam bentuk PowerPoint slide kan. Tapi untuk buat website, kamu buatlah sini tajuk dia dulu. Contohnya sini saya letak page 1. Alright, page 1. Sebab nanti dalam ni dia akan jadi kamu punya menu. Apa yang saya maksudkan dengan menu? Bila kamu klik dekat sini 3 titik ni, kamu type situ website. Boleh juga Microsoft PowerPoint tak? Tapi kita mau website. Dari website tu kita mau ada menu, kamu boleh pilih Classic Navigation macam saya sebut tadi. Dan bila kamu klik open website, apa yang kamu akan dapat? Dia akan bagi kamu link. Kamu boleh copy bagi dengan orang ataupun just klik open website. Inilah website kamu yang kamu buat tadi yang ada menu dia. Ikut pages tadi yang kamu buat. Okay. Ini dia. Tu menu. Bila benda, kamu boleh try juga saya bagi supaya kamu tengok boleh kan di telefon, cantik kan di telefon. Try lah sendiri, boleh tengok ya. Ini menu dia yang kamu buat tadi. Tu sebab tu saya kata penting untuk tulis tajuk. Kalau tidak macam ni lah rupa dia. Tajuk dia tidak sama. Sebab ini adalah template kan. So, dia ikut template. Tapi kalau kamu ikut tajuk kamu sendiri, so orang boleh pergi sana. Dia hanya satu page saja ni. So bila dia pergi menu tu, tengok, ni adalah website. So selain daripada Google Sites, Canva pun boleh menghasilkan website anda sendiri. So bila dia pergi page kedua, dia boleh tengok video yang kamu masukkan tadi. Kan? So yang ini sesuai, saya pernah juga buat untuk student punya CV ataupun email me, and then di sini ada my qualification, my so saya kalau sebagai bakal employers, kalau kamu bagi saya link macam ni, lagi senang hidup saya kan. Semua ada di situ. Kamu letak evidence yang kamu belajar dulu apa semua ada situ. Okay, dia adalah website. Alright, saya rasa sampai itu je lah untuk perkongsian kita pada petang ni, dan sangat harap apa yang kamu belajar ni sangat-sangat membantu dalam kamu punya meningkatkan skill-skill pembelajaran kamu secara open and distance learning. So sekarang sudah 8:29. Ada soalan kali terakhir sebelum kita saying goodbye sini. Alright. So jangan lupa untuk klik on the attendance link yang diberikan. Alright. Dan kalau tiada apa-apa sudah, okay. Macam semalam sebenarnya saya baru perasan bila saya bagi saya punya Telegram tu, saya bagi kepada seorang saja. Siapakah? Lupa dah. Bukan kepada semua. Jadi mungkin semua yang lain tak dapat lah. So saya kongsi balik saya punya Telegram. Tujuan dia siapa-siapa yang mau mungkin selepas ni mau belajar lebih lanjut lagi. Bukanlah kau seorang je personal coachingnya, tidak. I have a lot of things to do too. But then kalau ramai macam permintaan, saya boleh kita boleh schedule untuk buat kelas online kepada beberapa grup ataupun cohort. Kan kita boleh arrange benda tu untuk ajar lah. Okay. So boleh pergi boleh kontak saya dekat sini, tapi please allow for sometimes for me to reply or respond to your apa-apa message, sebab banyak kan sekarang lagi ni mau pendaftaran banyak gila mau dikasih settle. But then saya akan baca lah. Okay, so kalau tidak apa-apa lagi, terima kasih. Thank you very much for tuning in for our session today. InsyaAllah video ni pun saya akan buat dekat Canva, and then saya akan download dan re-upload insyaAllah after rujukan with pihak HCA dalam YouTube channel HCA. So siapa yang belum subscribe YouTube channel HCA, you can subscribe to get more updates lah after this. Alright.
So thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir.